Ача амӑш капиталне малашне пӗрремӗш пепкешӗн те пама пуҫлӗҫ. Кӑҫал ҫак пулӑшу виҫи 466 пин те 617 тенкӗпе танлашать. Ӑна инфляцие шута илсе 3% ӳстернӗ. Хушма укҫана тивӗҫекенсене улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. 2007 ҫултан ӗҫлекен федераци программипе килӗшӳллӗн ку таранччен республикӑра чылай ҫемье ҫак пулӑшӑва тивӗҫнӗ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ сертификатпа ҫурт-йӗр туяннӑ чухне усӑ курать. Е укҫа-тенке ачине пӗлӳ пама тӑкаклать. Унсӑр пуҫне амӑшӗн хӑйӗн пухӑнса пыракан пенсине ӳстерме яни те тӗл пулать. Ҫавӑн пекех сертификатран уйӑхсерен укҫа-тенкӗ илсе тӑма май пур. Унӑн калӑпӑшӗ те улшӑннӑ. Вӑл 611 тенкӗ ытларах хӑпарнӑ. Халӗ 9541 тенкӗпе танлашать. Ҫемье тупӑшӗ пӗр ҫын пуҫне 20 пин те 268 тенкӗрен сахалрах пулсан ҫак укҫана илме пултарӗҫ. 1010 ҫемье пулӑшӑва тивӗҫме документсем тӑратнӑ.